Anŭn mơ̆ng anai, kâo bơni Ơi Adai, lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anai, hmâo tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi anai. Kiăng ruă ruê, kơ hrơi anai lĕ kâo hmâo đăng đĭ hăng Facebook. Anai ñu thâo trŭn ƀôn dap anai. Ñu Yuan anai čơrê kơ thâo ñu anai yơh. Ñu Yuan pia tài khoản Facebook ñu tơ ƀôn dap anai, lĕ Kinh Quê anai, lĕ kơ Sơr Blang. Tlâo ƀing ñu anai ñu ai bình luận lĕ anŭn blŭ sat, drơi gŏ trực tiếp ñu, ñu mơ̆ mă mă ôh. Snăn drơi ƀuh anai phung anai anŭn ñu lợi dụng. Ñu pô soh sat tơ pia đe pia. Ñu mơ̆ pô dŏ jăk ôh. Tơdah ñu dŏ jăk ñu kơpă, ñu jing dah ƀô̆ mơta ñu. Snăn kâo ƀuh tơlơi kâo anŭn, ñu anai, ƀing ñu anai, ñu tấn công kơ mă ai, ñu pơjơdah tơlơi ñu blŭ sat kơ kâo. Snăn mông anai mơi mơ̆ mông čang rơ̆t lĕ, kơ tơlơi ñu ngă sat kơ mơi, đơ ƀing mơi dŏ kơ ta anai. Ñu pia, snăn anai pia dih kơ mơi pô. Ƀiădah, sa hrơi adih, tơlơi anŭn srăng truh kơ ñu pô. Yua anŭn bơni ih lu kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang tơ yua tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi lĕ, mơi kiăng tơña tơ nao rê. Pơ tui ih ƀuh adih, mơi sĭt ah, wơ̆t tơña, ayŏng tơña ih đă. Pơ tui ƀing mă bruă Yuan ră anai kơ tih hiư̆m pă ñu srăng jing. Kiăng tui hăng tơlơi phiăn. Tui hăng tơlơi phiăn dăp anăp tih lĕ, mơ̆ čeh hmâo tơlơi sem gru ƀing ta hmâo dơ̆ng đĭ, lĕ dơ̆ng khua ƀing ta dơ̆ng đĭ. Lĕ ƀing anŭn mă bruă Yuan lĕ, ta hmâo lŏn čar anăp anŭn, tơlơi anŭn luật pháp ta ñu hmâo đề ra lĕ yua kơ mơ̆ng hơdră ai khua ta yơh. Ta lĕ ƀing ngă sat ană ƀôn sang, lĕ ƀing ngă ƀu djơ̆ ană ƀôn sang lĕ, ƀing anŭn lĕ čang hmâo tơlơi phat kơđi. Yua mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo čih lĕ. Yua hơget lĕ ƀing anŭn mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai ñu tui čih. Lĕ anŭn pơkra ƀing anih ar apui hăng anih hiam. Yua kơ anih pran jua ta ăt rơkai mơ̆n, hmâo mơ̆n hơnah ñu hiam, anŭn hmâo hơnah ñu ƀu hiam. Ta lĕ ƀu hiam lĕ, ta khŏm anŭn dlŏm anŭn yơh, ta ƀu thâo yua ta. Pơ tŭm hă ƀing hiam lĕ, ta tui, ta djă pioh. Yua kơ bruă anai lĕ, lu ƀing iăt, ƀing mă bruă sat kơ ană ƀôn sang ta anai lĕ, ta ƀu thâo lui kơ ñu ôh. Ta hrĕp anai lĕ, ta mă bruă djru ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ôh, ta hrĕp anai lĕ, kiăng plư̆ ană ƀôn sang lĕ ană Việt Nam tih kơ rơkai mơ̆n. Lĕ ƀing ngă sô Yuan rơkâo ƀing hrăng wĕ kơ bruă anai, yua kơ ai khua ta pơ Mi tih. Mơčăm anai ñu ƀu kiăng ôh, kơ hlơi anŭn ƀing mă bruă Yuan. Hlơi ƀing taih čăm ƀing ană Jrai ƀing ƀing ta. Anai kâo bơni kơ ayŏng. Ok. Lư. Yua anŭn anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang tui tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi anai ta ƀuh. Kiăng tui hơdră lu ayŏng adơi ta tŭ Việt Nam tih hŏ. Ñu pơhiăp ñu. Ñu hiư̆m pă ayŏng, hiư̆m pă met đa, hiư̆m pă wa. Kơ tơlơi ƀing ngă mă bruă sô Yuan ta čăm ƀing ta truh tơlơi djai. Hiư̆m pă ƀing ñu ta hmâo trùng pham ta pơkŏn tơlơi rơngai lŏn čar rơngai. Pơ ƀing ñu anai ta djai hă lui. Met ña kơ anŭn lah. Anŭn anai kâo lĕ anai, abih bang bruă ta hmâo pơdjai kơ ñu ôh. Yua hơget lĕ ta hmâo pơdjai kơ, dah ta pơdjai hĭ ñu, ñu ta ƀuh ta bruă ta ngă hiam. Anai ñu tơlơi anai ƀu djơ̆, tơlơi pran jua ană ƀôn sang ta, wơ̆t pran jua ƀing dŏ met wa khŏm trŭn ta, dŏ čar ñu anai ñu abih bang ta tŭ ư tơlơi anai yơh. Yua hăng tơlơi phiăn. Pơ ayŏng yua ta mơnuih ñu yua dân tộc thiểu số ih ta mơ̆n đah. Pơ ta pơdjai hĭ lăng ta anŭn hlơi lĕ kiăng mă bruă ta tŏng lĕ. Yua anai lĕ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Khŏm ƀing hlơi ƀu mă bruă Yuan, ih thâo mơ̆n mục tiêu đưm dih. Tơ cộng sản đĭ lip thành công hiư̆m pă, tŭ ƀing mă bruă Thiệu hiư̆m pă. Ñu dăp năm rơmă abih yơh, ƀing teh tâo ñu, ƀing sang tŏ rơthu abih yơh. Ñu jing hơdip mơ̆ng plông tŏng. Leh tŏng ñu ƀu dưi djă bruă mơ̆ng kơnuk kơna, wai lăng lŏn čar ôh. Yua anŭn ayŏng adơi met wa, ƀu hmâo pha ria leh tơ ayŏng adơi tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi anai ruă ruê kơ tơlơi ƀing ngă bruă sô Yuan. Tui lĕ čuôn ƀu dăp, lu ƀing kuai, lĕ lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng, lĕ yŭ, anăn ayŏng adơi ƀôn sang ta, đa lĕ đaŏ, ñu thâo kơnăl Ơi Adai mơ̆n ñu lĕ. Yua ñu thâo kơnăl Ơi Adai, ta đang đĭ ñu lĕ, Ơi Adai či phat kơđi anai ñu lĕ. Tơm ta soh. Samơ̆ mơ̆n tơlơi hơdip kơ mơi lĕ, mơi hmâo soh ƀơi anăp Ơi Adai ôh. Yua dah mơi soh hăng ƀing ih, yua ƀing ih kơkuh rup trah, ƀing ih pô lŏn ala, ƀing ih mă djai kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn mơi ƀu tui gưt ih, yua anŭn ih lĕ mơi soh. Yua anŭn tui anai, tui kơ anai lĕ, mơ̆ sơn anai ñu gah anih Sông Hinh. Tui kơ anai lĕ gah kring Pơkui dih. Tui kâo lĕ pô anai gah Čreo, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Yua anŭn mơ̆ tlâo mơi lĕ ñu dê pha ria. Yua anŭn tơlơi truh, gah tui anai ñu ƀuh, tơlơi ñu anai. Gah kơ anai lĕ gah Sông Hinh dih, lĕ kâo gah Phú Thiện. Anŭn kâo brơi ih ruai hlâo gah anih. Pô Sông Hinh dih hiư̆m pă tơlơi truh arăng kơ juă tơlơi đaŏ kơ anai. Ră anai. Snăn lŏ hĭn kâo bơni jăk Ơi Adai lĕ bơni jăk kơ jih jang ayŏng amai adơi. Hrơi anai jing hrơi 22 mlan 8 thŭn 2022. Tui si đưm đă ră hlâo tơlơi truh hlăm tơlơi đaŏ tơ krah Việt Nam. Hrơi 25 mlan, hrơi 22 mlan 5, thŭn 1911. Ƀiădah chính thức phung tlâo giáo sĩ ñu trŭn nao ti krah Việt Nam. Anŭn ñu hrơi 25 mlan 5. 25 mlan 5 thŭn 1911. Truh tơ anai hĭn jing 111 thŭn laih. Ih kâo laih. Ƀiădah anŭn tơlơi đaŏ anŭn truh mơ̆ng đưm đă mơ̆ng rơnŭk Prăng pơdŏ laih tơlơi đaŏ. Snăn phung cộng sản Việt Nam anŭn, ih kâo rơnŭk Prăng laih anŭn jing tơlơi đaŏ anŭn jing mơ̆ mâo tồn tại ôh. Snăn kâo ƀuh anai sĕ si kâo ka mơ̆ nao ôh Vũng Tàu, nhưng mà một số ayŏng adơi mơi anŭn tơm nao laih. Nao sĕ si, tui hluê nao, nao hyu yu ngui. Ƀơi Vũng Tàu ñu mâo sĕ rup Khua Yang Yêsu prŏng snăk anŭn. Biểu tượng ñu pia. Snăn tơlơi đaŏ tơ anai Phú Yên anŭn sĕ khu vực Sông Hinh anŭn ƀuh anŭn mâo kơ điểm nóng anai hĭn ñu pia anŭn Ƀuôn Khit, laih anŭn xã Ea Lâm, Ƀuôn Pưng xã Ea Lâm huyện Sông Hinh tỉnh Phú Yên. Tơ anŭn anŭn tơlơi đaŏ ñu pia anŭn anăk Đêga đaŏ kơ Krist, mơ̆ djơ̆ djơ̆ či đaŏ kơ Đêga ôh, phung Yuăn cộng sản ñu pia snăn. Snăn tơlơi đaŏ tơ anŭn grăp hrơi grăp mlan, grăp thŭn mơ̆ mâo tơlơi êngiê ôh. Tơlơi tơm juă ngă sat lŏm ta. Anŭn mơi mâo mông hrơi anai čang brơi ayŏng adơi drơi dlăng hlăm clip anai. Drơi khám phá thâo krăl sĭt kơ tơlơi truh kơ anŏ pia anŭn kơ Ea Lâm, Sông Hinh Phú Yên anŭn. Snăn jih jang anŭn djơ̆ hơnơ̆ng anŏ Ea Lâm Sông Hinh Phú Yên ôh, lu anŏ tơlơi truh, tơlơi tơm juă ngă sat. Anŭn anai mâo tài khoản, mâo tlâo pă tài khoản sĕ si Kinh Quê. Laih anŭn, Y Quynh Ƀuôn Dap. Y Tuân Ƀuôn Dap. Kâo kơ pă Y Tuân Ƀuôn Dap. Laih anŭn Sơr Blang. Laih anŭn Nê Heri. Ñu čih anŭn ñu giả mạo Facebook. Ñu anŭn kết bạn grăp čô mơnuih. Laih ñu đăng đĭ, ñu blŭ sat, ñu blŭ hlăm ñu mâo tơlơi đaŏ, hlăm ñu tơlơi đaŏ hlăm kơ ƀông ñu đôč, hlăm ai tiê mâo tơlơi đaŏ ôh. Sa ƀiă dua, ñu laĭ, ih mâo tơlơi đaŏ, ih mâo dưi blŭ sat, ngă sat ôh. Kâo laĭ kơ ayŏng adơi thâo. Tổng thống Donald Trump, hlâo dih ñu, hlâo hĭn ñu pô mă bruă kơ đĭ ngă khua ñu kơnă ngăn ti hlăm trôm hră tơlơi Ơi Adai blŭ. Ƀiădah lĕ adai kơ anŭn ñu ăt dưi mơnah, dưi ngă sat mơ̆n kơ phung, pia anŭn, ñu pia nhà khoa học hàng đầu của Iran. Sĭt ngă tơlơi đaŏ mơ̆ dưi ôh hă, hrơi čăm čăm, pă čăm čăm bê bê sĭt ngă ngă hă. Mơ̆ mâo snăn ôh ayŏng adơi. Tơlơi đaŏ adai, samơ̆ tơlơi ƀiădah, tơlơi đaŏ adai mâo tơlơi ngă. Snăn tơ Việt Nam anai hĭn, ñu pia tự do tín ngưỡng. Ñu pia tự do tôn giáo ƀu mâo, tự do nhân quyền ƀu mâo. Anŭn hĭn anai hĭn sĕ si ai khua mơčăm đấu tranh kơ tơlơi về tự do tôn giáo. Mrô hĭn arăng ñu pia hội nghị thượng đỉnh, ñu pia toàn cầu tơ anŏ Washington DC anŭn về tôn giáo, về nhân quyền. Snăn phung Việt Nam mâo thừa nhận ôh. Laih anŭn mâo ký ôh kơ tơlơi nhân quyền, kơ anăk Đêga drơi pơkah pha Yuăn hăng đe. Anŭn tơ anăp anai srăng mâo hơdră mơkăn. Arăng pia dùng vũ lực. Sĭt ngă, tơlơi anai anŭn čang vũ lực. Anŭn phung kơnuk kơna arăng pia hlăm čar Amêrik kơ Mi anŭn ñu laĭ anŭn hma ih, bruă ih, ih ngă hlâo mơi dưi tlôn. Anŭn ih tơ anăp anai thâo krăl lah, tơlơi truh tơ krăl ti čar Việt Nam sĕ si phun dô Aê Diê pi rai ti thành phố ñu pia anŭn Sôđôm Gômôrơ mơ̆ng dô thành phố anŭn. Ih hlâo hĭn kơ pi rai anŭn jing ñu mâo dua čô nao, ƀă nao, ñu iâu ih Lôt. Đuaĭ. Snăn ayŏng adơi kâo čang brơi, ayŏng thưr ayŏng adơi, ih dai mơnăp, dai mrŏng mĕ, kơ phung cộng sản Việt Nam, ih đăm nao, tui hluê ñu bloh ih djai, hlăm bĭt hăm ñu. Wơ̆t kơ tơlơi kơ Y Tuân Ƀuôn Dap, laih anŭn Kinh Quê laih Siu Blang, laih Sơr Blang, laih anŭn tơpă Heri anai anŭn sĕ mơ̆n. Đe mơ̆ dah Yuăn đe mơ̆ thâo ôh. Tơdah đe mâo lŏn čar, đe mâo lui ôh, tui si tơlơi phiăn. Tơdah tơlơi phiăn năng bi mdjai, ñu bi mdjai ñu. Tơlơi phiăn năng brơi ñu dŏ sang mơnă, dŭm thŭn. Lơ̆m mơ̆n, msĕ si phung cộng sản ñu laĭ kơ drơi. Ñu laĭ amĭ ama drơi tham gia ñu pia anŭn Mi ngụy. Anai hĭn ñu mâo, ñu tlâo đơi. Đơi cha, đơi kŏk, đơi čao, tlâo đơi kơ drơi mơ̆ dưi mă bruă. Ñu theo dõi, ñu pia anŭn, si, ñu pia lý lịch. Lý lịch drơi anŭn mơ̆ ƀu čăp. Ba đơi, ba đơi. Snăn mơ̆n. Hrơi sa hrơi drơi, phung anai ăt snăn mơ̆n. Snăn ayŏng adơi amai adơi. Brơi ayŏng adơi anŭn thâo, laih anŭn kơhma̱l ta soh, wĭt kơ ngă tơlơi kơpă lĕ. Ok. Bơni ih lu ih mâo hiăp tơlơi tui tơdeh anai lĕ ñu gah anih ƀuôn sŏm deh. Anŭn ih ruai kơ tơlơi đaŏ arăng ngă sat, nao mă thŭn tŭm arăng, ñu ƀing ur krao ƀing kơnuk kơna mă čăm ƀing, mĕt wa ayŏng adơi ta, ih ruai tui ayŏng adơi ta thâo. Tui anŭn anai ta ƀuh tơlơi ta ngă anai hrơi 22 blan 8 jing tơlơi Việt Minh jing ngă sat kơ ƀing ta mơ̆ng thŭn 1065. Mơ̆ng anŭn anai truh anai, ñu ƀu lui ôh tơlơi tơnap tap ta. Ta ƀu djơ̆ ôh lă sa boh anŏ hrơi anai arăng ngă sat ƀing ană Jrai ƀuôn sang ƀing ta. Jing arăng ngă sat ană Jrai ƀuôn sang ƀing ta lĕ mơ̆ng thŭn 1065 truh pơ 2020 anai. Ñu ăt ngă sat anŭn mơ̆n, yua kơ hơget lĕ. Yua ƀing ayŏng adơi ta khăp kơ bruă lŏn čar lĕ dơ̆ng anŭn, khăp kơ ƀing păn bruă anai tui anŭn. Ƀing anŏ, ƀing kơnuk kơna, ƀing anŏ, ƀing cộng sản ñu giả mạo Facebook kah anŭn Ama Sơn ñu ră ruai laih, lu Ama Sơn ñu brơi rai anŭn tin tức pơ kâo mơ̆n, laih kâo ngă mơ̆n, laih kâo čih lập một biên bản jing anŭn, tơlơi anŭn báo cáo brơi kơ khua ta Ama Čăm dih, brơi ƀing ñu yơh. Tui biă anŭn pơ anih čar Amêrik dih, yua kơ ƀing ñu tŭ jĕ mơ̆ng Congress anŭn ƀing quốc tế dih. Anŭn yơh, ƀing ayŏng adơi ta lĕ ƀing mă bruă gah kơnuk kơna Yuan ngă sô Yuan rơkâo ƀing ih adơi. Yua kơ anŭn, kiăng kơ ƀing ih hmâo tơlơi rơgơi kơ hnâo lĕ ih khŏm pơtô lĕ ană ƀôn sang ƀing ih. Kiăng kơ ƀing ñu ran sa ai đôč sa pran. Anŭn kah ƀing ta thâo tui ngă kơ Yuan. Tơlơi arăng ngă sat kơ ƀing ayŏng adơi ta lĕ, či anŭn, hơčô ƀing ayŏng adơi ta. Pơ Việt Nam ñu ngă sat mơ̆n, pơ Thái anai ñu ăt ngă sat mơ̆n. Hrơi anai lĕ đa ñu hrơi plư ƀing ayŏng adơi ta ngă Facebook giả hơget đa lật đổ ƀing ta lĕ kơ ñu anŭn. Ƀing ơi khua ta Ama Čăm anai lĕ arăng găt jrup ñu tŭm pŏk. Laih găt ƀing ayŏng Pher anai, phung Ama Sơn anai, phung Ama Lư. Laih anŭn kâo ăt kar kaĭ mơ̆n, arăng laĭ kâo ngă phó tổng thống, čơ yua dah anŭn ta ƀu djơ̆ phó tổng thống ôh, yua ta anai lĕ ta hlăk đấu tranh về ngôn luận. Tơlơi anŭn đấu tranh hăng pơhiăp. Pơanăp lĕ, tơlơi đấu tranh ta lĕ, ta ƀu thâo laĭ hlâo, yua pơanăp tui anŭn tơlơi hmâo tơlơi lông lăng. Laih ƀing ta lĕ, ta hmâo tơlơi rơngai pơanăp tui anŭn, lĕ ƀing ană Jrai ƀôn sang ƀing ta. Lĕ ƀing ñu ngă soh ñu thâo anŭn, thâo pơkra glaĭ, ăt hiam yơh. Laih dơ̆ng anŭn kah anŭn Ama Sơn ñu ră ruai lĕ tơlơi anŭn, tơ ƀing ñu hmâo ba đời. Anŭn tơlơi hơdip ƀing ñu lĕ kah ta brơi ñu mă bruă kơnuk kơna ƀing anŭn Đêga ƀing ta. Tui anŭn yơh, yua dah anŭn ƀing mơi jing anŭn Ama Sơn, laih anŭn kâo, laih tơpul mơi ayŏng adơi pơkŏn dơ̆ng, anai anŭn ñu Ama Lư lĕ ñu jing ñu hmâo tơpul ñu pô mơ̆n. Yua dah anŭn ƀing mơi lĕ pih tơpul mơi čang gum gôp, laih anŭn mơi kiăng mơ̆n ayŏng adơi pơ Mi dih hmâo tơlơi gum gôp hăng ơi khua mơi Ama Čăm anai. Laih anŭn ƀing ayŏng, ƀing anŭn wa Mut, laih wa anŭn Tuen, laih wa Phơ, laih wa ƀing anŭn ƀing Phlong Siu. Laih wa Khit đa. Ama Khit, laih dơ̆ng čang kơ ñu gum gôp hăng Ama Čăm anai yơh. Yua hơget lĕ, ta čang ñu gum gôp lĕ. Yua kơ ơi khua ta Ama Čăm anai lĕ ñu hmâo hră ar đu. Pơanăp anai lĕ ta djơ̆ lĕ, ta hlơi pô ngă anŭn djă akŏ ƀing ta lĕ, ta ƀu thâo laĭ hlâo ôh, tŭ anai lĕ, ta ƀing tŭ hơdip, ta pơpŭ kơ ƀing tŭ hơdip, ƀing djai laih jing tơlơi anŭn ñu rơgao yơh. Ta khŏm pơpŭ support ƀing mơnuih anŭn tŭ hơdip mă bruă anŭn ƀing anŭn djru ană Jrai plơi pla ƀing ta. Anai pơ Việt Nam dih lu arăng sua hma. Gah anŭn kring anŭn Dak Lak ƀing mơi anŭn gah anŭn huyện Ea H'Leo. Mơ̆ng anŭn kâo trăm mơi truh pơ anŭn, truh pơ Ƀuôn Hô tơ mơi ta laĭ. Yua kơ ƀing Việt Minh ñu sua tui hma ta, ñu plư ta, čan nơ̆ ñu, ñu čang, ñu sĭ lŏn ta, laih ñu laĭ anŭn, lŏn ƀing ană Jrai ta anai anŭn, ñu laĭ ƀu hmâo sổ đỏ ñu laĭ. Yua hlơi ƀu hmâo sổ đỏ lĕ. Yua ƀing Yuan Việt Minh ñu ƀu ngă brơi sổ đỏ kơ ta. Laih ñu laĭ ñu wai lăng ƀing ta, mơ̆ng anŭn thŭn năm 75 dih. Ñu laĭ wai lăng ƀing ta, čem rong ƀing ta, anai laih yua hơget lĕ ƀing ană Jrai ta dŏ ƀun nanao, hin nanao. Tah čăm kơ đaŏ dơ̆ng, ñu dŏ anŭn pơ čar ta dơ̆ng. Hlơi brơi ñu dŏ pơ čar ta, ƀu hmâo mơnuih čar anŭn brơi ñu dŏ čar ta ôh. Ñu tự động ñu xâm nhập mơ̆ng ta đôč. Ñu jing ƀing Yuan Việt Minh lĕ jing mơnuih khủng bố, mĕt ta laĭ. Snei tơlơi anŭn kâo kăn kơ săp djă. Kơ tơlơi kơ yua phung Cộng sản Việt Nam, ñu nao trŭn pơ phung Tây Nguyên ta blah ngă. Kơ yua kơ biă mơ̆ng sĕ sĕ thành phần jing biă tŭn ƀôn dap anai. Mơ̆ dah Jrai, mơ̆ dah Yuan hă. Laih anŭn Y Blang Ksơr anai. Laih anŭn Kinh Quê anai. Laih anŭn Harry anai. Phung anai anŭn sĕ sĕ phung mă bruă tiếp tay phung kơ ƀing Jăk, ƀing roh mŭt nao pơ sang ƀôn sang rai. Ênuk phŭn dô sĕ sĕ Mi Prăng. Ñu nao trŭn ti krah čar Tây Nguyên rai čang pi kơ mjing ană Đêga rai čang mâo lŏn čar, čang thâo bruă nuă, čang mâo tơlơi kơnâo. Ƀiădah phung anai jing ñu mă ngăn wĭt hăng phung roh mŭt nao jing čăm phung Mi Prăng ngăn đuaĭ, kơdah ñu laĭ, ñu mơ̆ săp phung Cộng sản Việt Nam ñu laĭ phung Mi, phung Prăng čang mă lŏn ih. Djơ̆ ôh phung anai čang mă lŏn pô. Snăn mơ̆ng anŭn truh kơ ñu tuyên bố tơlơi kơ ñu blah ngă, ñu tơlơi dưi ñu ngày 30 tháng 4 năm 75. Snăn tơlơi dŏ lĕ kơ djơ̆ ană Đêga rai wơ̆t kơ čăm. Nói chung là ană Đêga rai mâo 53 djuai ana. Tĭng djăp čih thŭn ta Việt Nam mâo 54 djuai ana. Sa djuai ana Yuan đôč, tơdah anŭn 53 djuai ana ană Đêga rai. Hlăm mơ̆ng lŏn anŭn Quảng Trị, Quảng Bình dih truh kơ anai pơ Phú Yên. Lĕ khu vực anai pơ anŭn lŏn Čam. Čam ană Đêga rai mơ̆n, lĕ truh Phan Rang Phan Thiết. Laih anŭn truh kơ pơ khu vực Đồng Nai, Bình Dương anai dih anŭn khu vực ană Đêga rai yơh. Snăn anai sĕ sĕ mâo mơ̆n. Ih lu phŭn dô anŭn sĕ sĕ Ih Luet, anai Luet. Laih anŭn arăng pia anŭn Y Pham Êñuôl. Jing đấu tranh jing pia, mơ̆ dưi ôh kơ jơdah lĕ hlăm tơlơi ñu pia hy sinh dih. Laih anŭn truh Sarkơk, ơi khua Sarkơk hy sinh mơ̆n. Anai hĭn pô kơtŏ kơtlon, jing ơi khua Mơčăm. Ơi khua Mơčăm anai čang pơklaih kơ Đêga drei kah phang Yuan, hăng Đê, mơ̆ mơ̆ dŏ mbĭt ôh, tơdah ta mă wĭt lŏn ala drei. Snăn tơlơi anŭn về nhân quyền, Việt Nam mơ̆ ƀu ký ôh tơlơi khám phá anŭn. Anŭn tơnap anai srăng mơ̆ hơdră mơkăn. Sĕ sĕ Yuan pia dùng vũ lực. Tơlơi vũ lực anai anŭn jing mơ̆ tơlơi kơnăp ñai mơ̆ tơlơi truh ti krah čar Việt Nam sĕ si ƀing Ukraina anŭn samơ̆. Ƀiădah anŭn ñu phải mơ̆ djă, phải mơ̆ djă, ñu phải trả, phải trả giá. Tơdah drei mơ̆ tŏh klă đa klĕt ôh, drei mơ̆ mơ̆ săn săm lĕ ôh, tơlơi ñu mơ̆ jing ôh, jing ênuk drei anai, ênuk anak drei anŭn jing mơ̆ mơ̆ ôh, jing anak drei, čô drei ñu hriăm tư tưởng cộng sản Việt Nam, ƀu kŏ ñu mơ̆ mĭn ôh, tơlơi la, ñu mĭn tơlơi hơdip trước mắt đôč. Snăn kâo čang yăl dliê ayŏng adơi. Anŭn yơh ayŏng adơi thâo. Yua anŭn bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang hmâo tlŏ ayŏng adơi kơmơi ih hmư̆ laih. Rĭm pôl, rĭm kwar, rĭm anih ta ƀuh tơlơi Yuan ngă sat. Mơ̆ pơkŏn Tây Nguyên đa ih. Yua tlâo ta anai lu ayŏng adơi ta pơkŏn đa kring tih, đa kring anai ta ƀuh. Yuan ƀu hmâo ngă sat, ngă sat sel đôč. Yua ñu, Yuan anai ñu phân biệt chủng tộc anŭn lĕ ñu ngă ta. Hrăm ăt lĕ bruă ngă dŏng huyện ƀăng tỉnh tơ ñu hă yơh. Črê đa hmâo. Yua anŭn met wa ayŏng adơi lĕ hlâo abih mông lĕ kâo pap ñe mơ̆ng tơ ih, ih krăp lăng kơ hăp wai kơđung lŏ, bruă wai tlâo pôl, tlâo kring kơmơi anai, djă bruă mdê mdê. Mă tơlơi soh Yuan, lĕ mđung đĭ, dah đĭ ƀing čar rơngiao, ƀing met wa khŏm dŏ dŏ čar rơngiao tih, kiăng jing kơ bruă ană ƀôn tơña Đêga ta. Mơ̆ng anai bơni kơ ƀing ih kơ ƀăp lơi. Snăn jing kâo thêm lŏ jing. Thêm lĕ, tơlơi kơ ñu pia anŭn, ñu phân biệt chủng tộc rõ ràng lĕ. Drei hlăm čar Việt Nam ñu mơ̆ lĕ 54 djuai ana. Pô ñu lĕ ñu sa djuai ana ñu pia ñu đa số, drei lĕ thiểu số. Ih ƀuh mơ̆ rõ ràng lĕ. Ba sơkă. Si ngă, 53 djuai ana anai thua sa djuai ana. Anŭn hĭn tơdah drei čang mơ̆ tơlơi ngê. Drei mơ̆ tơlơi sĕ sum hră drei ñu hlơi pô mơ̆ luč ñu, ñu srăng luč, hlơi pô mơ̆ luč ñu srăng ƀu luč. Anŭn anai tơnap anai drei dai rong kơ phung cộng sản Việt Nam, drei ƀă bruă cộng sản Việt Nam. Tơdah ih nao tui lui ñu, ih srăng mơ̆ tơlơi truh. Tui si pơlač lăng Việt Nam, Sôđôm Gômôrơ anŭn, tơlơi srăng rai snăn anŭn. Snăn kâo bơni čăk lu. Bơni lu.